Ja kam ndai kalimbubu? Enda da kam, kam lebe kalimbubu tua kami si erbelas. Uga kin seharusna bagi Singa Manik. Kam lebe kalimbubu tua. Jadi bagenda, are endalah kam lebe kalimbubu kami, are enda puang, are kam, are perkudi, ras kam ja, oe, ras Sukatendel, Pelawi, Sebayang, sada ras Pemeren, ras Pemeren are enda kam. Kam me kalimbubu si Pemeren. Oh, ras Pemeren ras, enda bagi. Oh, jenda kam. Are enda kam puang kami. Kam Sukatendel are enda, ras kam. Are enda puang. Ja ndai kalak Barus ndai? Kalak Barus ras Tarigan ndai, ja ndai? Are enda kam puang. Oh, Tarigan ras Barus, mari, kalimbubu kai, puang kami, are enda inganndu. Enggo, oh, are enda kam. Barus, Tarigan, puang kalimbubu kami, are enda kam. Are enda, em kap Sembiring Milala. Perangin-angin Sukatendel. Sembiring Milala. Sebayang. Pelawi. Kerina kam kalimbubu kami. Pelawi enda erkondangken nini bulang kami. Lit nda jenda idah kami kalimbubu kami. Jadi bagi oratna Singa Manik, nda kam kalimbubu tuanta, kesenta nda kam Sembiring Milala. Lit je jelmana Abang Kuasa. Ma ku je masih bere lebe pa. Ndi kalimbubu. Kam lebe erbelas. Kalimbubu tua. Sentabi man banta kerina kita kalimbubu, Perangin-angin, Tarigan ras Barus. Anak berunta enda ngerana maka adi bas jabu anak beru Sinuraya Rimumuh kere kalimbubu tua lebe ngerana, kalimbubu si majek lulang nina kin. E maka persentabi lebe bage. Bangsa, Pak. Jadi man kam anak beru tua kami, lanai ku beluh perlawes bengkil enda, tuhu-tuhu kal kami kebenen. Selama enda kam bengkila ras bibi, rajin kal ndahindu kami kalimbubu tuandu si majek lulang. La kal sangka kami bage perlawes bengkil enda, sebab tanggal 3 Januari 2002, ras denga kami tahun baru, makan bersama rumahta. Je bengkila pe Medan nari reh sanga si ndai, meriah kal bual kami. E maka bage ningen ndebih lawes bengkil enda, kami arah kalimbubundu si majek lulang kebenen kal kami. Sabap bengkil enda selama enda, walau pe gelarna anak beru tua kami, tapi aku nai sempat anak perana ras bengkil enda Medan, sanga bengkil enda nai tading Jalan Rupat. Ras kami usur ku ja pe ndai Vespa nai usur. E maka kenanganku man bengkil enda sangat luar biasa. Ence ku Jakarta kami bienda jumpa ka ras bibi, Rut Bulang, Simpang Gabungan, aku kabanna jenda jadi orang tuana. Malem kal ateku, tapi bas wari si sendah mesui kal ateku bila je bengkila ndai, Bi. Bage, Bi, jadi megegeh kami ras agi kami Jopan dan Fiona. Harus kuat, Nak, ya. Harus ditopang mamakndu, harus berjuang. Jadi kami kalimbubundu Simanjululang siap mendukung kam. Kami siap mendukung kam, ula kam sangsi. Jadi enda kata perlebe, mbeda kari si ngerana. Bujur. Ya, pertama-tama sikataken bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas kesempatan enda iberekenNa denga kesehatan man banta kerina. I jenda kami selaku kalimbubu, emkap Mama Tua Jopan si enggo lit rencana silih kami ras agi kami reh ku Medan tanggal 20. E makana kamarna pe enggo isikap kami kerina i Medan. Ternyata bagenda kejadianna, silih kami enggo leben ngadep ku Dibata nadingken kita kerina. Erbih pe makana terlambat kami ke kakana kena senggol kereta ka. E makana bas tahun enda mbue kecobaan man ihadapi kami i bas keluarga Meliala mergana. E maka tabah kam, dekku. Sekolahkenndu bere-bere kami. Ja pe kal ngasup ngata kam, dekku. Gelah ras kita, gelah bere-bere kami seh sekolahna. Begitu juga untuk Abang Jopan sama Kak Yola. Jaga mama kita, anakku, ya. Sesekali telepon mama. Aku suan. Puji Tuhan, sampai saat ini megegeh denga kita. Man kami agi kami Lydia, megegeh kam nande Biring. Ngasup me akap Dibata maka berekenNa man kita bagenda nande Biring. Kami pe meriah ukur kami adi ibegi kami tahun baru kalian pulang ningen. Enggo pesikap kami kerina kamar turangku, enggo itukur kami tempat tidurna. Tapi em jadina, Lydia. Bukan kehendak kita, tapi kehendak Dibata. Makanya kuat kam, Lydia, kuat kam, dekku. Kam mereka, bere kami duana menghibur mamakndu, nakku, tutus sekolah. Biar bisa jadi kebanggaan mamakndu, nakku, kebanggaan bapakndu nanti dari surga. Tutusi sekolah, tutusi gereja, ya. Tuhan berkati kita semuanya. Bujur i bas kesempatan enda. Pertama lebe kita ngataken bujur man Dibata. Sebab seh paksa enda kita tetap kuat, tetap sehat. Khusus enda man kam, Bibi. Nggak nyangka, Bi. Malamna masih sama kita sampai 9.30 malam. Akhirnya berpikir aku, apakah ini kesempatan terakhir kemarin? Sampai Kila itu sampai berkeras harus jumpa sama mama, harus jumpa katanya. Kuat kam, Bi, ya. Adik kami, jaga mama kita. Kuat kam, kam pengganti bapak di rumah. Teruskan kuliahndu. Ya, biar tercapai, biar senang nanti bapak ngeliatnya. Ya, jangan kecewakan mama. Terlebih, jangan kecewakan Tuhan. Itu. Apapun kata orang, yang penting aku tetap sama Tuhanku. Ya, kalau tetap kamu sama Tuhan, kami yakin dan kami percaya semua akan bisa dan kalian akan dimampukan melewati apapun yang terjadi. Ingat itu, Dek, ya. Jadi, Jadi enda ndai enggo aloken kami ngorah-ngorah. Ya, enda enggo aloken kami. Jadi gundari ate kami nggeresken kami ka, sebab kam bage kami kuliah denga. Ya, pakendulah enda, gelah banci nambah-nambahi ja kapas kari perluna. Ngarap kami kam tetap sehat dan berhasil meraih cita-cita yang kam inginkan. Enda harapan kami. Jadi, enda alokenndu, nakku. Di, ya, pake ya. Perpulungen si ikelengi Tuhan, wari enda iluhta erdire-dire. Tapi sada kesangapen man banta ibereken Tuhan denga kita gegeh guna ngasup kita pulung kerina. Anak beru kami si ikelengi kami. Igejapken kami tuhu-tuhu kami kalimbubundu. Kam rusur kerina si natang-natang kami. I bas paksa kai pe. Igejapken kami tuhu-tuhu. Telu permendu enda ia ngarihken kerina perjabunna. E maka tuhu-tuhu igejapken kami gua atendu kelengna anak beru kami nandangi kami kalimbubundu kerina. Tapi bagem kepe kata Dibata, i bas iberekenNa kita dire erdire-dire, berekenNa ka kita kengasupen guna kerina. I bas si enda banci sibentasi. Megegeh kam, beru Biring. Nakku, amin bage gia impalndu enggo idilo Dibata i bas ingan si sikap ibahanna. Gantina emkaken Tuhan Yesus i bas katawari paksa pe i bas lit kegelutenndu. Ia temanndu arih, nakku. Tambah-tambah kami kerina kalimbubundu. La kam sisada itadingken kami, tapi kami kerina ersada ukur guna ngekep kam, anak beru kami, si dem alu keleng ate janah si melias. Enda me igejapken kami tuhu-tuhu. E maka tuhu-tuhu megegeh kam kerina, rikut ras anak-anak kerina, nakku. Endeskenlah kegeluhen enda man Dibata. I je ngenca si dat kemalemen ate, nakku. Ya, bagem tuhu-tuhu, nakku. Kam bebere kami, anak perana kami, bebere kami, si nguda-nguda kami. Enda kami, mamindu, nakku, tanda-tandaindu kami, amin jarang kita pe jumpa. Tapi ibereken Dibata kita kiniersadan ukur, megegeh kita i bas ndalani kegeluhen enda ku lebe. Bagem nande Biring, megegeh kam. Tuhan Dibata si negu-negu kam i bas wari-wari si reh enda. Enda me kata kami i bas kami kalimbubundu nari, anak beru kami, kekelengen kami. Bujur. Perpulungen yang berdukacita, khususnya Sinuraya mergana. Hari ini kita ada di sini, mungkin ada tangis, mungkin ada kesedihan, mungkin ada hal-hal yang tak dapat kita mengerti. Tapi satu perkara yang harus kita percaya, bahwa hidup ini adalah sementara. Tidak ada yang kekal di dunia ini, tidak ada yang abadi di dunia ini, kecuali kasih Tuhan. buat bengkila, buat bibi, buat adik-adik kami. Sebelum bengkila ini bapak kalian menikah, kami sudah kenal karena hubungan keluarga yang begitu dekat. Semua bengkila kami, bapak-bapak kalian, adalah sinuraya-sinuraya yang hebat. Sekali lagi saya katakan, sinuraya yang hebat. Itu dapat kami saksikan. Bagaimana sinuraya ini mengepkep ke kami. Sukatendel mergana sebagai kalimbubu, kami melihat, kami menyaksikan sendiri, dan kami percaya tidak salah kalau kami semua di sini, yang berdiri di sini sebagai kalimbubundu, mengatakan bahwa hebat marga Sinuraya. Oleh karena itu, Bi, bengkila, semangat yang sudah digariskan, semangat yang sudah ditonjolkan, semangat yang sudah dipesankan, bahkan berapa hari, berapa jam sebelum bengkila meninggal, kami masih melihat semangat itu. Kami masih melihat semangat itu. Jadi buat adik-adik kami, mempertahankan nama baik jauh lebih susah daripada memperebutnya. Semangat ayah kalian, semangat bengkila kami ini, jangan sampai patah. Untuk itu, tunjukkan kembali bahwa kalian harus lebih hebat dari bapak kalian. Namun satu hal yang lebih penting daripada kehebatan apapun, jagalah ibu kalian. Rawat ibu kalian. Berikan yang terbaik kepada ibu kalian. Karena itulah sesungguhnya kasih. Kita tidak mungkin menyatakan kasih kita begitu hebat kepada Tuhan. Tidak bisa kita pamerkan. Tidak kita bisa eksploitir bahwa kita adalah orang-orang sangat mengasihi Tuhan. Satu hal yang harus kalian tanamkan sekarang, harus kalian tekadkan, kasihi nandendu, kasihi bibi kami, kasihi bapa-bapandu. Masih ada lagi sinuraya-sinuraya yang hebat di sini. Kami percaya. Mungkin di dalam perjalanan nanti ada air mata. Mungkin dalam perjalanan nanti ada kesedihan. Keluarga mungkin meninggalkan karena kami pun harus pulang ke rumah kami masing-masing. Ada yang di Sumatera, ada yang di mana-mana. Siapapun kami di tempat ini akan meninggalkan kalian. Baik dalam susah dan senang, mungkin kami tidak ada lagi di situ nanti oleh karena jarak dan waktu. Tapi satu perkara, satu hal yang harus kam ingat, adik-adikku. Kam ingat, bibi, orang lain mungkin bisa, mungkin meninggalkan kita. Tapi ada satu nama yang selalu ada. Nama itu adalah Yesus Kristus. Dialah yang memberikan kekuatan, penghiburan, dan kesanggupan untuk bertahan. Orang yang bertahan, sanggup bertahan sampai selama-lamanya, dia akan diselamatkan. Bapak kalian sudah menggariskan suatu semangat, sudah melahirkan contoh-contoh bagi kami yang lebih muda. Contohlah itu. Satu hal yang kami ingat tentang bengkila kami ini, dia tidak takut dengan tantangan pekerjaan apapun. Dan satu lagi yang terakhir, dia suka tersenyum. Ya? Nanti apabila kalian menghadapi kenyataan kehidupan, baik yang kalian kehendaki atau yang kalian tidak kehendaki, baik masa-masa susah atau senang, ingatlah baik-baik bahwa ayah kalian, bengkila kami ini, sudah senang bersama Tuhan. Semangat yang ditinggalkannya, spirit yang ditinggalkannya, biarlah menjadi bagian kalian. Dan kembangkan itu jauh melampaui apa yang sudah dilakukan oleh bengkila kami, bapak kalian. Tetap semangat, Tuhan memberkati. Bujur man. I jenda tegun kami si tergelar kami kalimbubundu, Sembuyak Perangin-angin mergana, engkap kami bangun. Enda sekalian nge enda ate kami, ban jenda ka kempu ketuanta perpulungen, e maka serahken kami mik enda man bandu. Nipu, kam erbelas. Bujur, Belang. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, i bas kesempatan enda, kami ngerana biring atas nama perpulungen Perangin-angin Ciledug ras anak beruna terus ku anak beru menteri. Kami kerina atas nama perpulungen ikut erceda ate i bas kelawesen nini bulang anak beru kami. Bas si enda biring tentu agak mberat, tapi si enda kerina peraten Dibata kap si jadi. Teh kami uga kam ngarak-ngarak bulang, idah kami uga kiniulinndu, tapi la peratenta si jadi biring. Tetap kam megegeh, erpengendes kam man Dibata, sebab arah Dibata maka banci kita terapul. Janah man Jopan ras Piona, sayangin mama ya. Tutus tendu sekolah, kam sebagai perwakilen i bas jabu Sinuraya mergana, maka tunjukkenndu bahwa kam banci menjadi orang yang sukses, keleng atendu nandangi orang tua, gelah alu bage tendi bulang Sinuraya mergana, meriah pagi akapna natap-natap keluarga. Em biring megegeh kam, ula nai kam erndele-ndele, tapi amin bage gia sebagai manusia si lemah, pasti enda berat ndalanisa. Jadi, kami pe labo gedang ngerana, bujur ras mejuah-juah man banta kerina, kata enda kata tambahen. Bujur. Ya, enda me cakap bas kami, kami kerina si tergelar Perangin-angin si Celduk. Di, anak beru. Perpulungen si rate ceda, perpulungen kekelengen Tuhan. Kesempaten enda kami ngerana kalimbubu Pelawi mergana. Lekari mamang-mamang ka atendu kam kalimbubu kami, piga-piga kam je Sinuraya, aku jenda dua panggong kulit ka anak beru menteri. Jadi memang adi taneh Singgamanik, kam anak beru kami nge kerina Sinuraya, bage. Jadi, man kam bibi ningku sekali jenda bibi, i bas wari dua mberngi, bengkila enggo nehken padanna nandang Dibata, padan si la banci siolangi bibi, e si enggo igarisken bas kita nggeluh-nggeluhken bas doni enda. Ngasup kam bibi, ngalaken si bagenda rupana, tetap ernalem man Tuhan, sebab e ngenca si banci nampati kita. Janah man kam agi kami Jopan, pal kami, ras adi kami Fiona, bengkila sekalak pertua, si melayani lalap, erban si mehuli bas kegeluhenna, erkade-kade pe ia mehuli, ersangkep nggeluh kerina agi kami. Mungkin tersungkun-sungkun ukurndu ada kam bertanya-tanya, "Kenapa bapak ini cepat sekali dipanggil?" Mungkin ada begitu, nekku. Abang sampaikan di sini, jangan kam sempat, jangan berperkara dengan Tuhan, dekku. Karena itu dah yang digariskan Tuhan sama bapak, sama bengkila. Tapi bilang sama Tuhan, "Apa yang harus kuperbuat, Tuhan, bila aku bisa kuat, megegeh aku nindu bas totondu?" Isampati Dibata kam, pasu-pasu Tuhan kam, seh sura-surandu, bagi sura-sura bengkila ndube, kai si surakenna banci seh. Melala denga si harus ibereken Dibata pasu-pasuna nandangi keluargandu, dekku. Man kam keluarga bibi. Sehat mejuah-juah kita tadingken bengkila, kari kerabun e si tarohken ia ku inganna, gelah i bas ingan pengadingan nina pe sesuai ras amalna seh ia ku rumah Bapa i Surga. Bage ngenca banci kuseh-peseh cakap enda man kam kerina kalimbubu kami, anak beru kami, kaningku sekali Sinuraya mergana. Kam pe lampas kam terapul i bas penadingken bengkila. Sehat mejuah-juah kita kerina, Dibata si masu-masu. Bujur ras mejuah-juah.